Asamarieta Nkoroku Dr. Mercy Mora, mo Chief Officer ase Department ya Public Service Management. Rero ntobwate timu y'aba askari baitu enforcement officers bakogenda Londiani Forestry College kwenda kwigiriwa amang'ana amange yakiwemo elimu lyabo discipline okwebanga buya kero kiegasi naende begeribu physical fitness egere bagoira na gocha bache gukora igasi erengia ase chigasi chabo manyete chiko involve igasi ya magoke nyinge physically and therefore nakie kitwara natiga bagende une plan ya lenge bagende ba training ase county tobwata ba skali baito 380 bale se chi department tofauti and so twarachakire kohoti ntangani ya 50 bagende ba training bagocha se chinde chimanye kubwati egere etamwingi mageko era tonyore twa training bonsi egere batokonye ase gukora gasingia bono nche uno mo chief officer we department yengo baganiria maya ase training yabo ya 1 month naende ngo basabira maya si family cyabo batigira abana babo magega their families ngo baganiria maya nyasaba rende family cyabo ali baranyoro mulembe wogo train bairane buya wakiwa salama kwa hiyo una bako gende sabali naende tukubasabira mabira yepara baike buya naende bache bairane buya man Korokusha Munchiri wando mu director of enforcement and compliance ase county yaito ya Nyamira. Sili tukulia lero aba bisaba baito nko baira tore Londiani una nabatebi ase chiwiki bere chaitire. Igo twegenete nga ekero bachire training babundisirwe gose basomi gubuya nkoira nabale aba obisa bamanyire egasi yabo buya aba obisaba nkoenda bare gosomiwa the Enforcement Act yabo banyemanye kuri section y'entangani paga section yo muiso mbasomiwe Code of Ethics and Conduct as officers mbasomiwe amachikande ye department chinde ya serikali neri chiko lyaite constitution ya Kenya ekero bakoirana nabo tokonyora babwate ogochenchio konene naende mba improve aso gusangiriria ebango ya iteo ye county ito ya Nyamira eratoe ogosemerio konene nga ekero twasangiririe gango ebango ya ite isaine nabo turanyoro komentwa gwechibese kurwa serikali enene erinde ekole county ito ya Nyamira kogenderera mono totangane ase county chinde chiense ya ito ya Kenya ogune ko gosemerirwa ito konene kokogera toire aba obisaba ase training ya paramilitary ali ase college ya Londiani naende karo baruro naende timu ende nechebwatie bwango mono egera tonyore nga twababundisire bonsi enforcement baito erinde bamanye nga kibago kora emirimo yabo county ya Homa Bay no yakora training yabo ali ase college ya Londiani buna togo so lero county ya Nyeri aba obisa bande bamwabo kuri county ya Nyeri mbaso etoigoro na intu buna tokogenda tobachoini tobe timu yamo tokole paramilitary ali ase college ya Londiani. Asamarieta Nkoroku Jacqueline Mokera Nyangosi gondo yo mobwa bobsa pe enforcement ase county yetu ya Nyamira nzeri tangani asiri tukoria rero ngoira neri mugabano ito amosinyari bongambu ya mono ase ngenjo arorire ngambu ya atoira ase training ya paramilitary tonyara ko batokwegeriwa na lituranyara ko batogokora emeremere miya gochia saba na inji naende tonyara ko batogokorera county ito emeremere miya ekororekana ngane emeremere miya so igorende twegurira intunto gogete mono asaba iga twachoriru naende tokonyara gotebi mugabano ito iga abaminto bande na barabumbaro naende ntomanyete ngana tayari ko baire kero toraruo na barabumba gendo eyare ko babuya bons tonyare ko batoko ba trained munabo officer be enforcement ase county ya Nyamira na lituranyare ko batoko kore gente kemo asobwamo twaira na iri county itumbia mono yonsi engima na into abo obisa twanyare ko batoko goka nande twatebire ngatiganya sa turinda ase safari toko gendere ngiambia mono sana Jare Dinyairo omo officer we enforcement we county ya Nyamira
ngoteya county yetu mbuya mono ase onchora na bari bande bonse twachorirwamo ase timu yetu nainde tokonyekera nainde mbuya mono ase eng'encho ase okogenda training ine chikonyara gotomenta chisemi naki togokora egasi yaito ya kera rituko ase mono naende gochi gokonya ecounty erinde enyare gosanya ebangene enyinge namo igo mono igo rende eche gotokonya gochi bosio ase okobagerwa chibesa chinyinge korwa ase serikali enene. Nse ndatebe iga amaene egasi yaito nengiya naende ntonyegokerete gekogera ntomanyete ng'aki abande baminto mbare sukari abange baganeti ng'a gaki naki are gotoka tonyore na intwe nonye eye iga tonya kobwaterera lakini amaene egasi yaito nengiya naende nenche ngotebia abana baminto abande bare sukari ng'aki ogwetomana egento ekiya naende ogwetomana egento kia maana igo ngotebia abana baminto bande bare sukari ng'aki meremo ende yonsi na emeremo ntobwate nonye security farm chinyinge omonto arajoin anyare koba gagokora emeremo ase ensemo ya okwerigaria inche bono naki nare gosaba ng'ati gakera oyomo oimokerere igoro tonyore emeremo eria ende yonsi torakore nonye ya amaboko egere ecounty yaito.